Helo a chroeso I hefyd y podlediad am siaradwyr Cymraeg newydd gyda fi Richard Nosworthy. Wel, dwi wrthi'n recordio penodau newydd sbon I chi fwynhau. Diolch I bob un ohonych chi sydd wedi cysylltu â fi am fod ar y pod. Ac mae'n ddrwg gen I nad oes modd I fi siarad gyda pawb. Ond cyn hynny, dwi'n mynd I rannu straeon diddorol o'r archif. Nôl yng Ngwanwyn 2021, siaradais I gyda Rhiannon Oliver, actores oedd wedi gweithio yn y theatr a theledu ers mwy nac 17 mlynedd. Mae ei gwaith hi wedi cynnwys perfformio gyda National Theatr Wales, teithio o gwmpas Prydain ac America, ac ymddangos ar Doctors a Torchwood. Roedd Rhiannon yn partner siarad I fi yn y cynllun siarad hefyd, sy'n gyfle gwych I ymarfer y Gymraeg. Mwynhau'r sgwrs. Dwi'n byw yn Benarth ar hyn o bryd, ond es I ysgol ddrama yn Llundain bron 20 flynedd yn ôl. Dwi wedi graddio am 2004 dwi'n meddwl, a gweithies I, dwi wedi gweithio fel llawer o theatr gwahanol, fel theatr genedlaethol yn Llundain. Dwi wedi gwneud 6 tymor a Shakespeare's Globe, a dwi wedi mynd I America gyda fy ngwaith. Y rhan fwyaf o fy ngwaith oedd yn theatr, ond wedi gwneud tipyn bach o teledu hefyd. Rhan fach yn Torchwood a rhan fach yn Doctors a raglen fel na. So, os mae pobl yn gwrando a meddwl, ydw I wedi gweld Rhiannon o'r blaen, ble fydden nhw wedi gweld ti? Falle yn Torchwood yw'r rôl mwyaf amlwg. Dwi ddim yn siŵr, oedd y rhan yn Torchwood yn really fach. Ces I rhan cyffroes gyda llawer o crio a llawer o pethau dramatig, ond rhan fach. Dwi'n meddwl efallai yn y theatr, gwnes I sioe fendigedig yn y Stadiwm Millennium blwyddyn ddiwetha hefyd gyda Hijinks a National Theatr Wales. Felly pobl yn Cymru, efallai oedd pobl yn Cymru yn wedi gweld y sioe na. Ond dwi'n gwybod, dwi ddim yn enwog, dwi'n just working actor, jobbing actor, Ond dwi'n dwlu fy ngwaith, ond dwi ddim yn enwog. Ond ar hyn o bryd, does dim llawer o waith o'r fath yna, nac oes? Sut rydych ti'n ymdopi ar hyn o bryd? Wel, dwi jyst wedi gorffen swydd fach, a mae'n od iawn I gwneud rhywbeth, y dweud y gwir, achos mae'n sefyllfa heriol ar hyn o bryd, gyda cyfnod clo y pandemig. Mae ddim lot o gwaith ar hyn o bryd, a dwi'n just mynd dwi wedi ffeindo asiant newydd cwbl o wythnosau yn ôl. Dwi'n hapus gyda hi, a dwi'n dechrau I gwneud clyweliad dros Zoom a pethau fel yna, ond mae'n tym bach od, ond achos dwi ddim yn gweithio llawer ar hyn o bryd, dwi'n just gai dweud dwi'n esgus fel dysgu Cymraeg yw fy swydd I ar hyn o bryd, a dwi'n just trio galed iawn I datblygu fy'r iaith. Ond dwi eisiau gweithio mwy, ond dwi'n meddwl bod mae'n bwysig I bod realistig hefyd, mae'n ddim lot o gwaith. Amser anodd I bobl yn y diwydiant theatr, pobl sy'n actio, pobl sy'n gwneud music. Dwi'n ysgrifennu tipyn bach hefyd, just achos mae'n bwysig I fi I gwneud rhywbeth creadigol. Felly dwi'n ysgrifennu stori am blentyn,
dwi'n ysgrifennu cerddi hefyd. Ond dim lot o arian yn y gwaith na, ond dwi'n mae'n bwysig i diogelu fy ran, fy ochr creadigol pryd dwi'n gallu. Yn sicr. A mae'n dda bod ti'n defnyddio'r amser yma i ddysgu mwy o Gymraeg fel llawer o bobl. Ac yn amlwg rwy ti'n siarad Cymraeg yn dda iawn nawr. Ond efallai dylen ni just dechrau gyda dy hanes di, gyda mynd yn ôl yn dy fywyd di. Pryd nes ti dechrau siarad Cymraeg, dysgu Cymraeg? Oedd ti'n siarad Cymraeg pan oedd ti yn yr ysgol? Wel, ces i fy magu yn Lloegr, yn Southampton a Kingston upon Thames, a symudais i i Abertawe pan o'n i'n 11 oed, a es i i'r ysgol gynradd Saesneg am un tymor, ac wedyn es i'r ysgol uwchradd. Felly dwi ddim yn wedi siarad lot gyda fy nheulu. Fy nhad yn siarad Gymraeg yn wreiddiol, ond fy mam ddim yn hapus yn Gymraeg. Mae hi wedi trio, ond mae ddim yn digwydd. Mae ddim byd yn digwydd, a mae hi'n hapus gyda'r ffaith na. Dwi wedi dechreuais i ddysgu Cymraeg yn yr ysgol pan o'n i'n 11, a gwnes i tygau yn Gymraeg. Ar ôl tygau, gwnes i International Baccalaureate, a dwi wedi trio i gwneud lefel A yn y noswaith, ond penderfynais i oedd yn gormod o waith, achos dwi ddim wedi gallu ymdopi gyda'r waith. Felly, dwi wedi stopo hwn. Ces i egoel fawr gyda Gymraeg, a dwi'n 14 nawr, pan o'n i'n tua 30, gwnes i cwrs canolradd yn Prifysgol Abertawe dros y haf. Dwi wedi mwynhau y profiad, a dwi wedi dysgu llawer, a dwi wedi teimlo fel dwi'n gallu siarad gyda fy nhad, a dwi'n gallu deall beth sy'n digwydd yn Gymraeg. Dwi'n meddwl bod dwi'n gallu, pryd dwi wedi ail dysgu yr iaith, dwi wedi gallu deall llawer, ond dwi ddim wedi cael llawer o hyder i dweud rhywbeth neu ysgrifennu rhywbeth. Felly mae'n llawer o gyfleoedd yn y bywyd gyda fy nhad i defnyddio Gymraeg, ond ers hyn dwi ddim yn siŵr sut i dweud yna, ond dwi'n teimlo fel dwi'n llawer mwy o hyder nawr yng Nghymharu a blwyddyn yn ôl. Felly, dim ond flwyddyn yn ôl, nes ti benderfynu bod ti'n mynd i dysgu Cymraeg eto? Achos y pandemig, siŵr o fod? Achos, mae gen i ferch bach, mae hi'n 4 oed, a mae hi'n mynd i'r ysgol Gymraeg, a pan oedd yr ysgol yn mae ysgol wedi stopo, oedd rhaid i fi bod athro, a dwi ddim yn wedi gallu ymdopi gyda'r gwaith meithrin, a dwi'n teimlo fel, dwi ddim yn cofio lot, dwi ddim yn gallu helpu hi, a dwi wedi teimlo ofnadwy, a penderfynais i, reit, mae ddim lot o waith, mae gen i tipyn bach o amser, a dwi'n really angen prosiect i helpu fy mhen, a teimlo fel dwi'n datblygu dros y cyfnod clo. Mae'n amser perffaith i ail-ddysgu Cymraeg. Felly, dwi wedi dechrau i trio defnyddio Cymraeg gyda fy nhad, ond mae gen i ddim lot o llwyddiannus gyda achos mae e'n perfectionist a mae'n just cymleth. Felly, gwnes i cwrs gyda dysgu Cymraeg 1 wythnos a lefel sylfaen, ac wedyn dechreuais i cwrs canolradd ym mis Medi. A dwi'n mynd
i gwersi 2 waith yr wythnos dros Zoom gyda grŵp o pobl hyfryd. A ti'n neud yn wych. Ac yn amlwg, mae'r Gymraeg wedi bod yn... Mae'n bwysig i ti nawr achos yr addysg wrth gwrs, ond mae'n swnio fel bod y Gymraeg wedi bod yn bwysig i ti erioed, wedi bod yn rhan o dy fywyd di. Pam mae'r Gymraeg mor bwysig? Pam rwy ti wedi trio dysgu Cymraeg cyment? Ydy achos y teulu? Ie, achos mae'n bwysig i fi mae Alice yn mynd i'r ysgol Cymraeg, achos pan es i'r ysgol ddrama, llawer o bobl yn dweud, reit, actor Gymraeg, wyt ti'n gallu siarad Cymraeg? A oedd rhaid i fi dweud, na, wel, dwi'n dysgu, ond... A dwi jyst teimlo ofnadwy, a mae'n wych i ail dychmygu yr ateb, yr cwestiwn, a dwi'n just teimlo, dwi eisiau dweud, dwi'n gallu siarad Cymraeg, a mae'n pwynt ddiddorol, achos dwi ddim yn siŵr pan mae'n hosib i dweud, dwi'n siarad Cymraeg yn rigol, achos dwi'n gwybod, dwi'n gwybod nawr beth dwi ddim yn gwybod, a dwi'n gallu deall lot nawr, ond dwi just eisiau creu rhywbeth am Alice, ble fy mech ble mae'n hosib i datblygu iaith, i teimlo llawer o hyder yn Gymraeg, a dwi ddim yn gwybod beth, ers y cyfnod clo, dwi ddim yn siŵr beth sy'n digwydd yn y dyfodol, a dwi eisiau helpu hi gyda'r gwaith. Dwi'n teimlo mor lwcus pan o'n i'n blentyn, derbynais i llawer o help gyda fy ngwaith yn yr ysgol. Gyda bob pwnc, a dwi eisiau helpu Alice gyda'r gwaith, a just siarad am y gwaith hi, a dwi wedi penderfynu diolch y pandemig. Reit, mae rhaid i fi dechrau nawr, achos os dwi eisiau helpu hi gyda tygau neu lefel A, mae rhaid i fi datblygu fy iaith nawr gyda Alice a dysgu gyda'n gilydd. A fy ngŵr, mae'n dod o Canada, a mae'n wedi dysgu Cymraeg nawr ers mis Medi hefyd, a gobeithio yn y dyfodol byddwn ni'n defnyddio Gymraeg yn fy nheulu. Ffantastig. A rydyn ni'n siarad bob wythnos, bron bob wythnos, fel rhan o'r cynllun siarad. I bobl sydd ddim yn gwybod am y cynllun yma, beth yw'r cynllun siarad? Sut mae hynny wedi helpu? Wel, ti wedi helpu fi llawer. Mae'n cynllun, os ti'n gwneud cwrs gyda dysgu Cymraeg, mae'n hosib, os ti'n a lefel canolradd neu lefel uwch, mae'n hosib i ofyn am partner a cael sgwrs yn Gymraeg. Of course, a hyn o bryd dros Zoom. Yn y dyfodol, gobeithio, bydd e'n hosib i cwrdd yn y theatr yn y dafon. Mae cynllun yn wedi creu i cyfle i defnyddio Gymraeg yn y sefyllfa cymdeithasol, dwi'n meddwl. Ond Zoom yn fendigedig hefyd, dwi'n meddwl. A dwi'n cofio pan cwrddais i gyda ti yr amser cyntaf, dwi'n just teimlo mor falch a mor emotional ar ôl y sesiwn cyntaf, achos dwi ddim yn gallu credu, dwi'n gallu cael sgwrs gyda person newydd am 1 awr, wyt ti'n gwybod sut i helpu fi pan dwi ddim yn gwybod y gair, neu pan dwi'n just tipyn bach stwc. Mae'n rhan bwysig o fy'r daith gyda Gymraeg, dwi'n meddwl, achos dwi wedi ennill y hyder i defnyddio Cymraeg gyda person newydd, a dwi'n meddwl mae'n bwysig i ffeindio person a dechrau y perthynas yn Gymraeg os ti eisiau really defnyddio Gymraeg yn y bywyd, gwneud ffrindiau yn yr iaith, a gwneud cwrdd cydweithiwr yn y iaith, achos mae'n tipyn bach anodd i newid os ti'n dechrau yn Saesneg, dwi'n meddwl.
Dwi'n gwybod, dwi'n mor lwcus achos mae'n hosib i ymarfer gyda fy nhad, ond fel arfer, mae'n defnyddio Saesneg achos, wel, mae'n just tipyn bach anodd i newid y sefyllfa nawr, achos mae mam ddim yn deall. Felly, mae'n mor defnyddiol i cwrdd pobl ble mae ddim yn gallu defnyddio Saesneg, mae'n neb yn Gymraeg, a mae'n rhan bwysig o fy'r iaith. Pan dwi'n teimlo, na, dwi ddim yn gallu gwneud dwi'n just dweud i ti, dwi'n just teimlo tipyn bach, dwi'n teimlo fel dwi'n yn y sefyllfa ble dwi'n gwybod mae rhaid i fi parhau, ond dwi'n wedi colli tipyn bach o hyder efallai, a mae'n just addechog i cael cyfle i ail darganfod fy hyder a'r dal ati. Dwi'n cytuno gyda ti. Mae'n gallu bod yn anodd i newid iaith gyda rhywun rwy sy'n nabod. Dwi wedi newid y iaith dwi'n siarad gyda fy ngwraig. Ac roedd hynny yn anodd am cwpl o wythnosau, ond nawr mae'n teimlo'n iawn. Ond os ti'n cwrdd â rhywun trwy'r Gymraeg, mae hynny yn gwneud pethau yn wahanol yn dydi. Mae'n amlwg i parhau yn Gymraeg, ond wel, mae'n fendigedig ti wedi newid yr iaith, achos mae'n anodd iawn i gwneud dwi'n meddwl. Ydy, mae'n gallu teimlo yn od i ddechrau, yn dydi? Oes unrhyw beth, rwy ti wedi bod yn dysgu Cymraeg ers amser hir nawr, beth yw'r pethau mwyaf anodd ti'n meddwl am dysgu Cymraeg? Mae gas gyda fi treglad, a dwi'n gwybod mae rhaid i fi treulio cwpl o diwrnod gyda treglad a just trio i deall beth sy'n digwydd. Ond achos dwi just eisiau siarad, a fel arfer pobl yn eitha hapus os ti'n gwneud camgymeriad gyda treglad, dwi'n just tipyn bach, dwi ddim yn siŵr o gael lazy yn Gymraeg, ond dwi'n gwybod mae rhaid i fi trio galed gyda treglad. A dwi ddim yn gwybod, dwi ddim yn sicr gyda fy gramadeg, felly dwi'n defnyddio Duolingo ar hyn o bryd, a dwi wedi dechrau am lefel, mae'n lefel gyda draig dwi, a bore da, Megan, a just brawddeg mor semel, ond mae'n just, achos dwi'n eitha flynedig gyda pandemig ac ati, mae'n eitha nice i just dweud i gwneud rhywbeth hawdd, a dwi'n mynd i teimlo reit, dwi'n deall beth sy'n digwydd gyda a mae'n eitha defnyddiol i gwneud dwi'n meddwl i fi, achos, dwi just eisiau cael sgwrsau gyda pobl, a dwi ddim yn, gramadeg a treglad. Dwi'n mor lwcus, dwi just wedi gorffen cwrs gyda Nant Gwythyn, Cymraeg gwaith, gyda cefnogaeth o theatr a Celf Cymru a dysgu Cymraeg. A dwi wedi dechrau i ysgrifennu mwy yn Gymraeg dros y cwrs. Felly, dwi ddim yn cael llawer o hyder gyda fy ysgrifennu, ond gobeithio bydd e'n digwydd, bydd e'n newid yn y dyfodol. Oes unrhyw cyngor gyda ti i ddysgwyr eraill? Oes unrhyw beth rwy ti wedi dysgu am ddysgu Cymraeg fydd yn gallu helpu pobl eraill? Fy tutor yn y cwrs Gymraeg yw enw Rosie. Mae hi'n fendigedig. Mae hi wedi dweud, ffeindo rhywbeth, dilyn y diddordebau, a ffeindo rhywbeth ti eisiau darllen yn Saesneg, ond darllen yn Gymraeg. Felly dwi'n mwynhau, dwi'n trio i dilyn pobl yn y byd adloniant, neu pobl yn theatr a Twitter, a darllen y tweets yn Gymraeg, a dwi'n ffeindo drama a S4C, dwi'n mwynhau. Felly mae'n bwysig i ffeindo mas pethau sy'n teimlo fel
just hwyl a pethau hamddenol ydy y gair, dwi ddim yn siŵr. A felly, bydd yr ymdrech yn teimlo fel, wel, mae'n hwyl, mae ddim yn gwaith. Felly, hyn o bryd dwi'n gwrando â podlediad o Ellis James. Mae'n cael sgwrsau gyda llawer o pobl ddiddorol, a dwi'n gwrando â podlediad, a felly ar ôl efallai un wythnos dwi'n ail gwrando, a dwi'n teimlo fel dwi'n gallu deall mwy, a mae'n defnyddio, os dwi wedi darllen y gair yn Gymraeg, ac wedyn dwi'n gwrando dwi'n teimlo, dwi'n cael mor hyder i defnyddio y gair pan dwi'n siarad. Gwych. Cyngor da iawn, dwi'n meddwl. Ffeindio rhywbeth ti'n mwynhau, mae'n yn bendant yn helpu. I fi, music yw'r peth sydd wedi helpu fi dysgu, ond os ti'n hoffi darllen, os ti'n hoffi gwneud rhywbeth arall, mae hynny yn ffordd da i ddysgu, yn dydi? A mae'n flwyddyn nawr ers dechrau'r pandemig. Rwy ti wedi cael blwyddyn i gwneud dysgu adre gyda Alice. Sut mae'r flwyddyn wedi bod nawr? Rwy ti'n teimlo yn fwy hyderus yn Gymraeg? Wyt ti wedi newid y ffordd ti'n edrych ar dysgu mwy o Gymraeg? Dwi'n siŵr, wel, dwi'n teimlo fel y proses gyda dysgu Cymraeg yn defnyddio, yn newid fy bywyd i, achos dwi'n teimlo, mae gen i llawer mwy o hyder yn Gymraeg, dwi'n gallu helpu Alice gyda'r gwaith, dwi'n gallu siarad gyda hi, dwi'n gallu deall y llythyr gan yr ysgol yn Gymraeg, dwi'n gallu siarad gyda fy rhieni yn ysgol yn Gymraeg, a dwi'n teimlo mor ddiolchgar i wedi gwneud y cwrsiau, y cynllun siarad, achos dwi'n gallu gweld dwi wedi gwneud rhywbeth dros y pandemig. Dwi'n teimlo mor lwcus i wedi darganfod mae iaith Gymraeg ydi rhan o fy bywyd nawr, rhan o fy hunaniaeth, a dwi'n teimlo hapus, dwi'n teimlo fel dwi wedi newid rhywbeth, achos dwi'n gobeithio bydde i'n defnyddio Gymraeg yn fy ngwaith yn y dyfodol, bydde ni'n dod teulu sy'n defnyddio Gymraeg yn y tŷ. Felly, dwi'n gallu gweld gwahaniaeth yng Nghymharu â un flwyddyn yn ôl. Wel, diolch yn fawr unwaith eto i Rhiannon am y sgwrs yna, a diolch i chi hefyd am rando. Rwy'n dibynnu arnoch chi i gyrraedd mwy o bobl, felly beth am adael adolygiad a sgôr ar eich app podlediadau a dweud wrth eich ffrindiau. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.